hpaˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hpuˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, G'uiˬsha tcuh yaˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ leh, shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Shu jawꞈ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui na e la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ gaˬ laˇ leh, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve yoˬ. G'aw ve awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw laˇ k'o, nyi ma heuˆ leh nyi ma maˇ sha ve tawˇ cawˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˇ pfuhꞈ teˇ pfuhꞈ, awˇ maˬ teˇ maˬ le. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e g'a taˇ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi law k'o, G'uiˬsha maˇ ga laˇ law k'o, awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o te maˇ g'a. Hk'e law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve teˇ hpaˍ ceh k'oˆ law k'o, teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ k'o, G'uiˬsha maˇ naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui ca g'a ve le. บางสิ่ง บางอย่างที่พระเจ้าอวยพร k'oˆ ve law k'o, มี ยังมีอีกบางสิ่งอะที่พระเจ้าไม่อวยพร G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o, maˇ naꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ k'o, hk'e k'o G'uiˬsha ve awˬ bon a maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma te G'uiˬsha geh lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve hk'a peu-eˬ, taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e hk'e chi hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, k'ai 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 le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ma yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ hk'e le k'awꞈ taˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ shawˉ awˬ caˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui hk'a shehˇ caˇ tuˬ ve hk'e ceuˇ caˬ caˍ laˇ ve, a le, awˬ caˉ ve ceh teˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ceh ve, hk'a shehˇ caˇ ve hk'e ceuˇ caˬ caˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi laˇ awˬ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ ve maˇ toˆ ve pa taw leh le. Hk'e law k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw laˇ kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ ve le. G'uiˬsha maˇ ga laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ k'o, hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le g'a ve G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve tiˉ yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve ngaˬ hui maˇ te yuˬ ve cawˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve tiˉ yoˬ. Hk'e law G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e k'awꞈ taˇ k'oˆ law k'o hk'e leh na sha ve tawˇ hkawˇ leh awˬ hk'e leh, a shu kaˇ kaꞈ k'ai k'ai ve tawˇ hkawˇ le mehˆ law k'o teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ bon maˇ naꞈ piˇ kaꞈ cawˬ sheˍ law vaˬ. Chi hk'e tawˆ la ve le, maˇ cawˇ, maˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, k'a muiˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ cawˬ laˇ leh tuˉ daꞈ tuˉ daꞈ ve le laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a g'aw leh, yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ gu laˇ cawˇ ve leh, teˇ maˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw k'aˉ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a leh, naˬ uˉ g'a te daꞈ leh, a hkaw aˬ kanˇ paˆ cawˬ law k'o kaꞈ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu chi teˇ pawˆ k'awꞈ gu yaˇ gaˬ-oˬ k'o, ngaˬ hui ve Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu chi teˇ pawˆ k'awꞈ gu yaˇ gaˬ-oˬ. Maˇ daꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Laˇ hoˍ liꞈ hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui ma Laˇ hoˍ hkawˇ hk'a dehꞈ te leh g'aw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ hpu awˬ hk'aw laiˉ ceuˬ cawˬ, ngaˬ hui nyi leh awˬ hk'e leh maˇ hawˍ ve le. Maˇ cawˇ ve hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi, gu cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka chehˇ le, awˬ hkuiˉ toˇ ve teˇ maˬ ceh yawˇ to yaꞈ laˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh ngaˬ awˬ hk'e leh yawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'e leh oˇ hehˉ puiˉ hk'aw ngaˬ ve yawˬ hawˉ chehˇ ve k'o, tawˇ hkawˇ chi ve le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ awˬ yawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh, ngaˬ ve yawˬ hawˉ paˍ ceh, เป็นคนเลี้ยงแกะ le, พระเจ้าเป็นคนเลี้ยงแกะของเราอะ G'uiˬsha ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ ve yawˬ htaꞈ G'uiˬsha hawˉ chehˇ ve k'o, a lo tawˇ hkawˇ chi ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a kaˇ laˇ kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˬ hawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hawˉ ve k'oˆ ve a. Hk'e k'o, ngaˬ hui ma ve liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve a, G'uiˬsha ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh kuˇ ehˍ te leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve a. A lo lo G'uiˬsha kehˉ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve k'o Hkriꞈ yaˇ chi le. G'uiˬsha hk'e leh ngaˬ hui hk'e ceh maˇ uiˍ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh ve law. Le chi hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu leh te cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ hehˉ tehꞈ, nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ heuˆ la chehˇ ve le. Hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ, oˇ ve tawˇ hkawˇ tawˇ cawˆ teˇ hpaˍ le. maˇ hteˇ leh awˬ hk'e leh, maˇ heˆ heˆ hk'e le le ca k'ai ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw chi ve chi awˬ hk'e leh nyi ma hk'aw heuˆ ve awˬ ceuˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ha shehˆ chi g'aw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ loꞈ la leh hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le a shiˍ tuˬ na hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve taˇ k'oˆ loˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˬ hawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ le, ngaˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ law k'o ngaˬ hui ve awˬ ceˬ ceh hpehꞈ ve le. Hk'e teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ laˇ leh, hpehˇ peuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a nyi mawˬ hk'a shiˍ leh yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ taˍ ve, ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ ngaˬ hui pawehˇ ca awˬ caˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn te shiˉ law k'o, chi hk'e a pa taw leh pawehˇ ca awˬ caˇ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ yanˇ gaˬ law k'o hk'e leh ca caˇ la ve kaˆ tuˬ law k'o pawehˇ ca awˬ ceh ca caˇ kuiˬ aˉ k'o peuˬ aˉ ve hpehꞈ aˉ ve ceh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve le. Leh awˬ yaꞈ sheh 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 11 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ kaˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve, Pawˇluꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve chaw, maˇ fuiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a leh ngaˬ hui caˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to luˬ tuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh chaw laiˉ g'aˇ g'a suh k'ai peuˬ tehꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, maˇ htiˇ maˇ htaw lehˬ maˇ hkawˇ maˇ ha, ca mui caˇ keu la ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ po luˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, oˇ kawˆ tuˬ cawˬ le chi awˬ hk'e leh, hpehꞈ g'a law k'o hk'e leh loˆ leh kaꞈ maˇ caˇ ve a daꞈ le laˇ. Ngaˬ hui luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la puiˉ law k'o kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ chi hk'e ca dawˇ la puiˉ a le. Ngaˬ hui a yiˇ maˇ te law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ te law k'o, nawˬ fuiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a leh nawˬ caˇ ve law k'o nawˬ awˬ to luˬ tuˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve leh, chi hk'e le ve pa taw leh chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a suh k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi law k'o hk'e leh, a dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma gaˬ laˇ g'a ve le. Pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ awˇ ngaˇ, awˬ tehˬ k'oˆ k'o hk'e leh ngaˬ hui taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ ehˉ 1 te leh 12 hk'a gaˬ ca g'aw nyi kaꞈ hpehꞈ aw le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˇ leh ngaˇ ve aꞈ ceh ngaˬ hui nyi a. Ngaˬ hui pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh te k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkaoˍmonˇ peꞈ laˇ leh awˬ chi ve ngaˬ ve awˬ shaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ g'a naˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ laˇ ve law vaˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'a luˬ g'a sheˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 leh ka naˉ ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ htaꞈ htawˇ nawˬ yaˇ hu htaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ leh, yaˇ paw htaˇ naˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ la piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ve awˬ hpawˇ geh nawˬ zuhꞈ gaˇ tuˬ sheˍ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇvaꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve pa taw, chi teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve le. Nawˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ maˇ na leh caˇ ve pa taw leh, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ, g'a naˬ tuˬ yoˬ. Naˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Leh nawˬ yaˇ g'a paw ve pa taw leh, nawˬ naˬ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Chi hk'e te taw hpehꞈ-oˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hkui ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ awˬ hpawˇ geh awˬ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve nawˬ nyi ma cawˬ tuˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Eˇvaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve pa taw leh le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3:17 awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Hawˉ hk'aˆ htaꞈ htawˇ, nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma hkawˇ na leh ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te chehˇ ve lehˬ, teˇ nyi le le kuiˬ sha-e te leh, shu hk'aˬ ma deˇ kuiˬ laˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ sho-e te leh, shu hk'aˬ ma deˇ kuiˬ laˇ kaꞈ meuˇ behꞈ te leh kanˉ hkanˍ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ miˇ ma hkawˇ na leh iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ ve G'uiˬsha caˇ ve pa taw leh le, kanˉ g'a hkanˍ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. 14 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, aˉ chuˇ beuˇ teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ leh iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ k'o, aˉ chuˇ beuˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ k'oˆ le miˬguiˬ hk'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hkuiˉ nuˆ ma tcuhˉ k'o, heh puiˉ hk'aw ca g'uiˇ to maˇ hpehꞈ, hkuiˉ nuˆ ma tcuhˉ k'o, aˉ poꞈ hk'a dehꞈ maˇ deh k'o, peuˬ taˇ hk'aw g'uiˇ to maˇ hpehꞈ, iˉ chu k'aˉ la iˉ chu gaˇ la ve chi venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh tawˆ la ve le. G'a hkanˍ te yoˬ. Suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, awˬ g'a caˇ tuˬ naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo kuiˬ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw le, jeꞈ hk'aw g'a k'awꞈ sheh tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, htoꞈ ma te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ maˇ na ve, k'oˆ maˇ na leh caˇ ve pa taw leh venˇbaˆ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ pa taw leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te ve laˇ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve. Chi pa taw venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi beuꞈ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leuˉ leh, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ 23 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ k'o, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ. 3:23 awˬ hk'aw lo k'o, chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aꞈ maˇ miˬ k'o, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw g'a suh tuˬ ve g'a luˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 awˬ hk'aw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ te leh, prophet hkawˇ yaw leh k'oˆ laˇ taˍ ve, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ piˇ laˇ ve prophet hkawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ shaiˍ laˇ peuˬ-oˬ. Ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ shaiˍ laˇ peuˬ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te shaiˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh yuˬ ve teˇ haˉ, shu suhˉ jeˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Hpeh jawꞈ ve le. Jawꞈ keu piˇ ve suhˍ kaꞈ pehˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha k'awꞈ te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha k'awꞈ te laˇ ve hk'aw ngaˬ hui nyi kaꞈ nyi ma naˉ le. Yeˍsuˆ htaꞈ shu teh jawꞈ laˇ ve suhˍ kaꞈ pehˇ te leh, awˬ suhˍ kaꞈ ba te leh, po htoˇ awˬ shaˍ kaꞈ hk'aw e tzuhꞈ e ve, oˇ hk'e ceh ceh ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh venˇbaˆ ve g'aˇ hpu, venˇbaˆ ve g'aˇ hpu chi oˇ hk'e ceh ceh g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chaw, venˇbaˆ chaw caˉ leh taˇ k'awꞈ te loˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ k'o caˉ leh taˇ k'awꞈ te loˬ. Awˬ lawn k'o venˇbaˆ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shaˍ tzuhꞈ e htaˇ hk'a gaˬ shu jawꞈ keu piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shaˍ tzuhꞈ e htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh g'a naˬ chehˇ ve g'a gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to tzuhꞈ e ve awˬ shaˍ tzuhꞈ e ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, venˇbaˆ pa taw leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve hui ve le, hui ve hkeuꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh htaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve keu sheh htaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu ve yoˬ. Oˇ ve chi k'oˆ gaˇ ve chi, kanˇ paˆ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkeuꞈ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a huiˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve laꞈ sheh, yawˇ ve hkui sheh htaꞈ hk'aw hkanˍ yuˬ k'ai laˇ peuˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui a chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw yonˍ laˇ k'o kanˉ maˇ te caˇ k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ. Leh kanˉ awˬ g'a te caˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw chehˇ htaˇ, iˉ shiˍ maˇ ca-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw chehˇ leh, te kuiˬ te cawˇ ve, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ piˇ-a ve cawˬ ve le, yawˇ huiˉ maˬ g'a te ve, to nuˇ to shaˆ awˬ meh meh ve, oˇ hkuˇ hk'aw chehˇ leh teˇ ceuˬ le le yawˇ g'a nyi, g'a nyi ve, kanˉ g'a te ve lo kaˬ lo g'a chehˇ ve, oˇ ve chi cawˬ ve. Chi pa taw leh, kanˉ maˇ g'a te-o teˇ pawˆ lehˬ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a huiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Chaw kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53, liꞈ ka naˉ ehˉ awˇ ngaˇ chi awˬ hk'aw, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh g'a hkanˍ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ la ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ dawˇ nawˇ leh liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh awˬ hk'e leh dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, laꞈ sheh laꞈ taw pehˇ a shu cuˉ htaꞈ leh hkui sheh a shu cuˉ htaꞈ ve chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Hk'e k'o kanˇ paˆ oˇ ve chi a htoꞈ ma le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ hpaˍ leh Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw chehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha chaw yaˇ kanˇ paˆ piˇ-a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ lo, chaw yaˇ chi awˬ hpaˍ ceˬ-a ve awˬ hawˉ ceh g'a k'awꞈ chehˇ ve le. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ kanˇ paˆ awˬ hawˉ ceh g'a k'awꞈ chehˇ ve, shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo k'o, neˇ haiˬ shaˍ taˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw awˬ hawˉ ceh ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ chehˇ ve. Chi ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ le venˇbaˆ te ve pa taw leh ngaˬ hui ve kanˇ paˆ mehˇ ve, ngaˬ hui ve kanˇ paˆ luˬ-e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh a shu cuˉ htaꞈ leh hkui sheh a shu cuˉ htaꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ la law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi ngaˬ hui sho peuˬ-a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui sho k'ai ve kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ laˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ to bon lawˬ ve awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma kanˇ paˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve kanˇ paˆ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ law k'o hk'e leh kanˇ paˆ oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ, laꞈ shawˍ g'a ve chaw htaꞈ ceh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Laꞈ shawˍ g'a ve chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca k'ai ve, laꞈ shawˍ g'a ve chaw maˇ puiˉ maˇ g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu laꞈ shawˍ g'a ve hk'e le nawˬ kaꞈ g'a hpehꞈ ve, shu kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e le nawˬ kaꞈ cawˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma pfuhˇ leh nawˬ nyi ma cawˬ ve law k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw laꞈ shawˍ k'oˆ ve pa taw a shu kaꞈ g'a hpehꞈ ve le. Hawˍ daꞈ ve keunˍ ve hk'aˇ suh nawˬ nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ g'a gaˇ ve nyi ma cawˬ leh nawˬ g'aꞈ ca ve law k'o, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hawˉ ngaˬ hui g'a uˉ g'a chehˇ ve, uˉ peunˍ ve hawˉ ngaˬ hui g'a chehˇ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ-oˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ-oˬ haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma chi ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ g'a peuˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la hpehꞈ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la ve law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Zuhꞈ tu la leh oˉ k'oˍ muiˬ a laˇ k'o, yaꞈ nyi chi oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ k'oˆ ma, naˬ gaˇ leh ngaˬ chi maˇ chehˇ sha leh k'oˆ ve. Nawˬ zuhꞈ tu la kaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ chi hk'e te yonˍ ve k'o, nawˬ naˬ gaˇ ve leh tehꞈ nawˬ yonˍ ve le. Naˬ gaˇ ve leh k'oˆ k'o naˬ ve ceh yehˬ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi le le maˇ shuˍ k'oˆ ma, awˬ to chehˇ a chehˇ chaw k'ai k'oˆ ma, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai k'oˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ zuhꞈ tu la htaˇ kaꞈ chi hk'e te yonˍ law k'o, g'a k'ai ve yehˬ nawˬ yonˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ kanˇ paˆ piˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ pa taw, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw naˬ ve gawˬ ve chehˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ tu la leh ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw dawˇ oˇ dawˇ te laˇ htaˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te laˇ htaˇ, kanˇ paˆ chi hk'e le ve G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ ve chi a yuˬ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ haˍ mehˍ le. Hpehꞈ laˇ ve chaw awˬ pon law k'o k'oˆ haˍ k'oˆ ma, chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o naˬ jaw ve k'ai-oˬ ve teˇ pawˆ teˇ kaꞈ oˇ ponˬ laˇ ve ประสบการณ์ hpfuhˇ laˬ jaw ve a k'awꞈ g'awˬ kuiˬ ve le. Oˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e k'ai laˇ leh chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma k'oˆ leh hk'e k'ai-oˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hkui ve tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ hkui ca k'awꞈ g'awˆ pfuhˇ guiˇ chehˇ ve hk'e le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ g'a shaˍ le. Meh naˬ hkuˬ hpawˇ kanˇ maˇ cawˬ maˇ sheˍ leh kanˇ ca taˍ vuiˬ g'a htaˇ, kanˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aw k'awꞈ e leh kanˇ g'aꞈ k'awꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hk'aw k'awꞈ la leh, hk'aˇ juˬ lo hk'aw mawˇ hk'a biˇ pfuhˇ k'awꞈ e chehˇ ve hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ mawˬ ve k'o, ha laꞈ kaˇ ciˇ la k'o, chi hui cha sheˍ ve pa taw leh, aˉ hk'aw mawˇ pfuhˇ k'awꞈ e k'o, heh a chaw kanˇ hk'aw ciˇ la k'o, kanˇ deh piˇ leh kanˇ hk'aw taˆ la ve k'o, kanˇ hk'aw taˆ la leh kanˇ hk'aw taˆ ciˇ la leh kanˇ g'aꞈ k'awꞈ e g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai ve hk'aw yawˇ kanˇ g'aꞈ paˍ chi awˬ co meh g'uiˇ hk'awꞈ nawˉ g'a nyi law le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ shu laˬ maˇ laˬ ve g'a nyi, awˬ co nyi a nyi k'o meh, kanˇ hk'aw taˆ ciˇ a ve oˇ hpaˇ meh, hk'aˇ pfuhˍ lo maˇ hpehˇ chi ce k'o ma pfuhˇ a sheˍ ce k'o ma kanˇ hk'aw ciˇ a kaꞈ le, g'a va leh hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ tiꞈ a sheˍ ce k'o, te yawˇ kaꞈ jehˇ maˇ g'a, na maˇ g'a chi ma te chi hk'e te leh dawˇ leh yaꞈ k'aw jehˇ jehˇ sheˍ leh jeˬ miˉ hpaw na piˇ, k'aˇ nawˬ meh nawˬ ma te hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ a sheˍ le tehꞈ a yaꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ kanˇ heh la hehˉ dawˇ leh, nawˬ kanˇ heh la hehˉ dawˇ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˬ baˆ-e te tcuh laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ awˬ hpuiˇ-e te toˇ tcuh laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˬ ve, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ sheˍ le. Naˬ hehˉ, chehˇ haˍ ve hehˉ, hpehꞈ haˍ ve hehˉ, ngaˬ awˬ to chi awˬ maˇ chehˇ sha puiˉ leh k'oˆ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'awˆ keu chehˇ sheˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ le. Chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ leh naˬ ve gawˬ ve venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui ma ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui ma g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve awˬ to hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ to hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh nawˬ ngaˬ hui ma naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon, ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'aˬ leh venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui ma g'a hkanˍ ve luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ laˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ 53 ehˉ 5 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ te g'a htaˇ gaˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ g'a shoˇ ve, awˬ lawn k'o hk'aˬ leh venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'e suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, pawehˇ ca awˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ shiˍ ha lehˬ ha k'a g'aˇ hteꞈ cawˬ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve kanˇ paˆ, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma tuꞈ hkanˍ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehˇ tehˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ mawˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceh k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ yaˇ gaˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve a pa taw leh oˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi a pa taw leh awˬ hk'e leh, hk'aˆ hk'aw ve chi bon yaˇ hpehꞈ pa taw k'oˆ daꞈ ce, ngaˬ hui chi ceh hk'aw muiˬ caˇ yaˇ gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve a pa taw leh awˬ hk'e leh, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ-a k'oˆ leh jo lo dawˆ ve ce. Jo lo dawˆ leh hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ ve naˉ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ce k'o cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ka laˬ ve. Shu g'uiˬ ce, a teˇ nawˬ hk'e cawˬ ka laˬ ve le k'o, nawˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ k'o teˇ hkui k'o cawˬ g'a hk'awˆ k'awꞈ e tuˬ ve yoˬ k'oˆ ce yaˇ paˍ yehˉ oˇ ve chi le. Hk'e nawˬ cawˬ maˇ hk'awˆ hk'awˆ e hk'aˬ hk'e te k'awꞈ e g'a mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, yaˇ paˍ yehˉ oˇ ve chi mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ pa taw yawˇ yonˍ ve chi lawˬ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yawˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve yonˍ ve awˬ hk'aw te tawˆ la ve chi cawˬ kaꞈ ka laˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw laꞈ feu laꞈ jaꞈ te laˬ ve le, laˬ tcuhˍ laˇ tuˬ naˉ laˬ tuˬ naˉ shiˍ G'uiˬsha chi k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e yoˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve te tawˆ la ve taˇ heꞈ maˇ mawˬ. Ngaˬ lehˬ chehˇ sha ve yoˬ k'oˆ mehˆ hpfuhˇ a nyi nawˬ tiˉ-ehˍ miˬguiˬ teˇ peˇ peˇ kaꞈ pfuhˇ a ve hk'e le le, jo viˇ-ehˍ. G'uiˬsha ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, tawˇ k'awꞈ yaw chehˇ ve le, G'uiˬsha meh te la heˆ la te la heˆ nawˬ meh nawˬ ciˉ dawˇ a nyi oˇ ma shu a k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve. Yaˇ paˍ yehˉ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve lawˬ ve k'oˆ law k'o cawˬ hk'a dehꞈ ka laˬ, yonˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve le, cawˬ hk'a dehꞈ ka laˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ponˬ k'oˆ law k'o ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e le, yaˇ paˍ yehˉ cawˬ ka laˬ ve hk'e le ngaˬ hui te k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'e te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve lawꞈ ve ngaˬ hui ma awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi taw taw maˇ te sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shu teˇ kaꞈ teˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, pawehˇ caˬ caˇ ve chi ve htaꞈ te leh awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh te le k'oˆ law k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon shaˍ leuˉ leh awˬ hk'aˇ leh, maˇ le hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve awˬ pon kaꞈ, pawehˇ caˬ chi caˇ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh pawehˇ caˬ chi caˇ ve awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve a naˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ ca tehˆ nyi kaꞈ, yawˇ ve a naˬ maˇ mawˬ leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ na e piˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, pawehˇ caˬ chi ve htaꞈ hpanˍ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ g'a ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ nawˬ caˇ leh dawˬ law k'o hk'e, yawˇ ve kanˇ paˆ nawˬ awˬ hk'aw lo la, nawˬ awˬ hk'aw chehˇ ve kanˇ paˆ tawˆ la laˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh te ve law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw te ve law k'o, awˬ hk'aw caˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve pa haˉ, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te pfuhˇ veu laˇ ve law k'o hk'e leh, g'a pfuhˇ a ve mehˍ, g'a shaiˍ ve le ve chaw nawˬ ca te pfuhˇ laˇ ve pa taw leh, mvuhˇ cha k'aw k'o hk'e leh naˬ la ve shaˍ kaꞈ nawˬ mvuhˇ cha chehˇ cuˇ mvuhˇ cha teˇ k'awꞈ taiˍ law k'o oˇ ve awˬ naˬ ve le. Oˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ naˬ tcuh laˇ law taˇ k'oˆ, oˇ ve awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ te naˬ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ law k'o chi hk'e le ve teˇ yanˇ le. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ngaˬ hui maˇ heuˆ, ngaˬ hui maˇ heuˆ, ngaˬ hui maˇ ca ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve, hpehꞈ la tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ loꞈ e law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a suh tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ peuˬ-oˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo chehˇ a. Awˬ ceuˬ chi g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ma kanˇ paˆ piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma kanˇ paˆ chi htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.